Báiyain, uggúa Mok, uggúa Mok cóoror fuaye Ruáingga koumoré besá beci galali gorér. Yar baade íte bóli ki Malaysiar mazé íte Ruáingga koumoré beci dhaker, fait goríbolla. Yar baade aró ki goré, íte dase Ruáingga koum Malaysiat asé de ítararé zorgarái dibo, en hoiyóre asé domok der. Buijjó né báiyain? Malaysiar koum, Malaysiar mazé zedún ki Ruáingga koum asé, ítara dase zorgarái dibo bóli hoi, íte dase háte dahái, háte golar mazé do daháiyore íte dase domok der. E Ruáingga koumoré Malaysiar mazé dase íte fait goríbolla hoór, Malaysiar mazé dase oin dóra dibolla sar, yián dase córkaroré Ruáingga koumor zedún niki neta ókkol, ehón mazé dase murubbi ókkol asó, onorá íte onnor mazé tuwai dóri, ítaré dase hókumotor mazé gosái do, íte dase Malaysiar mazé dase Mok de Musolmane, Mok de Ruáinggaye dase fait goríbolla íte program gorér. Íte dase Ruáingga koumoré zorgará dibo hoór, Malaysiar mazé asé de beggúnoré. Etolla hoómodde báiyain, íte Malaysiar mazé dase oin dóra dibolla sar. Íte honnor mazé asé de tuwai dóriyore, tuáñra lot faiba, eçé honnor táiba, aññí lot faiyí, ítar hotá yé fúnni. Ehón mazé dase, TikTokot ók, noóile Facebookot honnor mazé asé, tuáñra lot faiba. Ítare tuwai dóriyore, ítar thíkana loi, ítare dase hókumotoré gosái do. Íte dase Ruáingga koumoré zorgará dibo bóli áte icára gorí dase domok der. Ruáingga koumor loi fait goríbo hoór. Buijjó né báiyain? Iín dase bekanuni, yián dase ítalla bóli accén asé, hókumotor ainor mazé, ítare dóri hókumotor ainor mazé tuñí gosái do. Yián hoiyúm báiyain, onorá buzí faijjó bóli acá gorí, murubbi ókkol, onorá yián dase cup mari táile noóibo, yián dase hámaka ítare tuwai dóri íte dhaker, Ruáingga koumoré dhaker íte fait goríbolla, ítare tuwai dóri hókumotoré gosái do báiyain. Hókumotoré ítare tuwai dóri age dattún zári félai baade hókumotoré meérbani gosái do, ítar fotó yián loi, ítar dase bídiyo yián loi, keén keén hoiyé de hotá iín loi dase hókumotoré gosái do, ezabit. Ehón mazé ezabit loiyóre dase, furuf loiyóre, onorá dase murubbi ókkol e hammán. Arkanottún aziya híjorot añára óite no. Allah Gofurur Rohim hár uggúa nobir ummot, hár uggúa rosulor ummot, hár ekkán ekkán zagattún híjorot óiye. Kiyólla hoilé híjorot óngan Allar yadgiriré hámica rakón. Allah Gofurur Rohim uggúa insán zodi bout din zodi Allaye sukúnor sáte raká bái hén hoilé, ar hotí din baade sukún héna loiyé saiyóre thes gorí faré. Toi yiánor motlobor maáni óilde keén hoilé, hámica Allar hañsé cúkuriya gorón sa. Allaye onoré bout din foijjonto niyamotor mazé raikké, yiáno cúkuriya. Allaye onottún niyamot lofélaiyóre ekkená gorí emtihán gorér, yiánor mazé aró beca beci cúkuriya. Kiyólla hoilé, duniyar mazé uggúa insane fai baade yó cúkuriya adai gorér. No táile cúkuriya adai no gorér, yiánor motlobor maáni keén hoilé, toi Allaye onoré jan diyé, toi onottún cúkuriya gora foribó. Onor jan loi giyé goi, loi zaibar agottún Allar hañsé cúkuriya zana foribó. Kiyólla hoilé, Allaye onoré foila jan diyé duniyar mazé tura, duniya insán motafek zane boccí táibolla. Mogor jan lofélaiyé abbela hár abadul abad foijjonto jonnotor mazé onoré Allaye, Allaré mani noóile Allaye onoré jonnotor mazé diyóre sukúnor sáte rakíbolla. Toi ehón onotará becá beci dekór, hás gorí kemor pranaci maa boinain ól, kemor murubbi hózarat ól, kemor mastor ustad ól, kemor mazé asé nojuwan bái bondú ól, kemor mazé asé morode mujahidin ól, hás gorí ulamaye keram ól, onotarár amólolla bóliyoré, onotará zaré niki Duniyar legend, mani duniyar mazé etarabe, mani suke sine de, hane fune de, hár ekkán hotá zane de. Héen hoiyóre onotará boói táikko diya. Allar dorbaror mazé onotarattún át tuliyóre dua magibólla. Allar dorbaror mazé onotarattún zanaibólla. Allar kelamor mazé hoiyé de hotá yiánoré fúnibolla. Allaye de feçáiye de nobi de rosul iínor icára mutabek solibólla. Onotarattún bor ói giyé goi. Onotará hámicon mesal do, super poweror maleke ki hoó soóna, héndilla hétarar kuçe ki hoó soóna, hétarar fólanaye ki hoó soóna, hétarar dosánaye ki hoó soóna, héen hoiyóre onotará declare ókkol goijjó dé, mouka dahái ókkol diyó dé. Toi aziya ze manúic ziín niki legend buli hoiyóre onotará duniyar mazé gonór, manúic innín World War One or mazé yó accíl, World War Two or mazé yó accíl, cayed World War Three yó óit fare. Toi manúic híin ebe goríbou de. Kiyá? Ze maincé niki foóila cúrur díkke mosibot. Manúic íbaye hé thaimor mazé zodi mani akóle solime boni aái no fare de héndilla óile, manúic íbaye ahérir mazé yó ze mosibot nang goríbou. Kiyólla ítarattún cóitani amol asé de hétolla. Toi Allaye onotaráre kemor mazé asó de hás gorí maa bóinain. Mui baf báiyain ziín niki bidecór mazé asé, tarár hotá no hoómor. Kiyólla, hétara foóila cúrur decóttu neeriyóre bidecór mazé aáigiyoi goi. Besarain de honó bidecór mazé honó boói táke de no. Hámic kom onotarálla mehénnot gorér. Toi onotarálla mehénnot gorér bidecór mazé aáiyoré. Cayod thiañ ucá no dilé yó, kom az kom túra thaim yadgiri óile gorér. Toi bidecór gín no hoómor, zedúkun niki kemor mazé asé, híndin ehón decór bútore dóilla óiye. Kiyólla hoilé onotará loiyóre, onotará zobin loiyóre, noóile becáttu bicí kissú kissú zagar mazé buth loi zaile 1 gónta duró óile yó, áñçi zaile 2 gónta duró óile yó, ar kissúttun zagar mazé bana tin háñ duré de héndilla bodhár loiyóre asé. Héndilla óile onotará kemor manúic ziín niki asó, innín nizor Arkánor zobin loiyóre dháke. Toi héndilla óile hár ekkán mehénnot, hár ekkán sóccai onotaráttun niyóre aá foribó. Toi onotará hámic kom zedúkun niki asé, ziín niki akóle solim loiyóre kemor bútore asé de maa bóinain ól, hás gorí onotaráre hoó zadde. Onotará becá bicí etarár híkka sai táko de asó. ICC ki hoibó, fólanaye ki hoibó, deikkó né? ICC re sibi dóijje de hétarar amol hondilla, hétarar solasol hondilla, hétarar lenden hondilla suke dekón né? Allaye onotarár baforé no daháile yó, onotarár baf zodi duniyattún guzori giyé goi de héndilla óile yó, onotarár dada dadi duniyattún guzori giyé de héndilla óile yó, mogor lekin onotará de aijjó foijjonto asó to. Toi onotaráre ibret hásil inín dahá diya. Etálla e duniya yiánor mazé mui onotarár muúntun tíyaiyóre hoómor. Na e duniya yiánor uggúa insanoré honó dhoóñra foredde no, na córma foredde no. Allaye de feçáiye de nobi de rosul baade. Allah de feçáiye de ehón Kurane Mojid baade. Tuñí arekkán sóccai dahó. Honó ekkán sóccai duniyar mazé tíyaite no faribó. Há, insane bule hoi faribó. Há, añára endilla hoi fari, endilla hoibó. Mogor lekin kessú hakikot dahái no faribó Kuran baade. Kiyá hoilé, onotará Kuranoré kúliyóre no foródde tálla bóliyóre, onotaráttu dhor ói zargói de, gari komor muúntun tíyaibolla. Onotará zodi Allah diyé de Kuran ibáre sóiyi mutabek zodi foillé, onotaráttu kessú e gari kome hoóde inoré folo gorá no foribó. Tálla kemon maa bóinain ól, onotará zodi sirif bana Allah hoódde mutabek zodi honíkkor uore ICC gorí dibou, fálnai gorí dibou, zubanottún hotá hénnan fúrai félaiyóre, sirif bana fi sabilillah, labbaik ya Rasulullah, zodi onotara ham goró de endilla óile, summa incállah, duniyabiyó faida, ahérato faida. Toi ar etarar ziín niki super power folna dosna asé, iínor soliyóre aiyéngan hoilar ma behétor dahá nazar, bafol dahá nazar, báiyain dahá nazar. Onotara sobse amol Allah Kuranor mazé zendilla hoiyé, hé motabek soliyóre duniyattún zaibolla buli toufik nosib gorouk. Romzano foóñiccé goi, Romzano ruzaye uggúa duwá soli zargói. Toi ahéri foijjonto óite óite Arkanor zominor mazé Bangladecor kemor maze sahara dide Bangladecor hókumote Hasina miye. Yíanor maze Ruáingga dahón zibá niki ARSAr añárar awamor duniyani Atabullah Amir sábe dahón ze tarikor maze Arkanot goille, ze tarikor maze foóila cúru Tana Cók maze, hé tarikot loti te Arkanor maze Ruáingga goille de híinor zodi Bangladecor kemottu Arkanor maze zodi doñlor bútore utara fúañti zodi awamor duniyani báiyaindor fúañti zodi te feçaito, hé? Maincór muúntu no hoitó de re. Surugú surugú re hoitó de re, buijjó né? Hoitó buli Ruáinggar giya táito buli Arkanor maze te feçai faitto, buijjó né? Utara fúañti sáat diyóre. Sáat diyóre Mog bagire mariyóre dade Arkan dec yían Ruáinggar odode sahara dibolla, buijjó né? Dec loiyóre. Héndilla gorí faitto, Hasina miye no goré. Buijjó né? Híbar átor maze hókumot asé de re. Híbar átor maze hókumot táile sára duniyai zate giya dóribo de re. Sára duniyaiye no dóre fán, sur gorí ham goittó faitto, buijjó né? Yáte íba no fare, íba zate ki buli hoilé, ziín niki híbar átottú, ziín niki Bangladecor maze sorkar asé, tiañ hoói adúya fún giya Mogor diliri ar tulla hoóde né, e ar tulla munafek híine Bangladecor sorkar loi uggúa óiyore, tiañ hábaiyore uggúa óiyore, tor Ruáinggar zate Arkanor maze daitto no de diri, buijjó né? Hé, bordarottú Arkanor daitto no de diri, utara fúañti sáat dibolla, báiyaindor fúañti, buijjó né? Te kemottu daitto no de. Toi ziín ni ARSA no goré de, ARSAr gór buli hoiyóre manúic mari féler, buijjó né? ARSA no goré de, búdo ARSA gorór buli hoiyóre manúic dóri dóri mari féler, kessú falai maze giyán hotá diye, tana maze, buijjó né? Hílle hílle goijjé de re bái, buijjó né? Toi ya híbattu Hasina mittú ya hoilé óibo né, ham zai baade. Hé? Híbar hotá ekkán fúnile maincé ki gorí faribó? Ki bisar gorí faribó? Ya Hasina mi átottú Thatto Yunus faiyé. Thatto Yunus zate goto bosór giyó ruzat ar giyán kemor maze, kemot zai ki hoiyé? Hé, tuáñra hoóde Arkanot zai faribá, tuáñra iftari añçi gorí faribá, tuáñra maa baf moijjé de maa baforé tiyar gorá faribá, óine? Hénter hoiyé óine? Héen gorí zehón Amir sábe zehón óre tabai goitté goillé, óde Amir sábor golaillo, hé, Thatto Yunus hoiyé óine? Ítalla bekkúne sára duniyait zedún niki musolman asé, bekkúne dua gorér Amir sábolla né. Ar ze golaijjé talla yó boddua, ítar yó boddua der, íte hondin basi faribó, Allattú basi no faribó. Íte mori zaibói. Thatto Yunus óde íba, íba yó mori zaibói, Allattú basi no faribó kiyólla. Musolman zedún asé bekkúne hítalla boddua der taré, mane, te Amir sábolla dua gorér ar. Yol hánattú alga gorí faribá. Hé? Yolottú alga gorí faribá, híballa giya dua gorér, Yunussáre boddua der, óine? Hondin basi faribó Yunussáye? Hé, Hasina mi golai no re, Yunussáye golaijjé. Tók, ya uggúa